mir, sie hat den Weg nie, nie czekamy, na skórę teraz. Nie czekali na Ciebie. Później ma takie części specjalnie, bardzo tego. To jest składane symbolicznie. My już zapalili, tak, my już zapalili, a chodźcie sam, bo nie blokujcie chodnika. Chodźcie sam dalej, Chodźcie sam. Nie blokujcie chodnika. Tam ludzie idą, Pani Beruja, Beruja. Bun Beruja. Bun koło Polski. Ja bym.